Ayan na, dismounted na. Dismounted na. Dismounted na. Agatin nyo na to! Ayan na. Agatin nyo na to! Gago kayo, gago. Dropping A? Kay Lily? GG! Oh! Ready! Bakit ba? Side! Oh, no! PJ! Tungo! Ano na-kill ko si Lily po? Tangin nyo! Tungo! ka! 3 seconds, okay? Ready? Dito ka! Get back! 3, 2, 1! Get back! Kill! Okay, kay Sam ko! Wala defensive si Sam ko! Si Stella, fuck you! Putang ina. Wala!